Bayap song video jengna sikang norok no sajaknai kok tongko. Abong ka norok ano story share khlaimani kok no teye. Gobangma no norok ano Facebook tei Instagram rok ni bising tei norok ni story rok no share khlailayo videos namdi help khlaidi hinai. Phiaba naidi ang jotoni story no share khlai manya jotoni story no videos namnani kalai ko gya. Norok jotono share khlaibo real eba kubai ko thmano simi share khlaidi. Norok gobang kuk no love story no mang share khlailayo. Kubuni different story rokhe share khlailailia. Ang sana musungo love story no simi asek important ta ungjak baidi. Tei cherai 20 years kaya ko rokni love story rokno ang accept khlai manglak. Tumung no love story share khlaibo hamjakma belai khe thokok jakmani problem ungkuk mani wana masingja hamjakma tei joto borok nangkuk jakmani abo hai love story rokno simi share khlai mano. Tai ama hai norok ni problem tongmani gobangma nangkukmani ama hai kok rokno share khlai mano. Phia kisa hamjak layo breakup layo amsek story rokno share ta khlaija baidi. Tamni bagai ang okok norokno masaka mele gobangma no story share khlailayo ama hai rok je nangya asek important ama hai rokno. Te ano tektorwo dakti upload khlaisidi bufuru upload khlainai ama hai kok rokno sawi. Haipano ang serai no sana musungo ang khlai manya amsek gobangma ang senamui manya. Hake norok bo buji khna hinai ang kha khlaio. Hake phaidi tinini o video no nainele siwano. Tinini o story ano khoroksa takuk share khlaikya bo khoroksa characterless brini hamjakmo klai thokokjak kukmani kubui kothoma. Norok puilani sim paithak jora khnawi tongdi. O brini gobangma ex boyfriend tongo. Salja bo o takuk bai hamjak laikya. O takuk o brinyo bkhamani hamjaka. O takuk o brini kubui hamjakma mannani musungjago. Salja borok Bible romai smai tanglayo. Jengtai kaglaya thiasak no hamjak lainai hinai. Aba haike borokni hamjakma bisi kaisa ongkha. Asok bai no bwrui slaijagui thango. Saiman ye o takuk o bwrui bono bwsek tatal sawi tong. Haibano o takuk poito khlai hamjagui tongo. Phiaba o takuk o bwrui call khlai brum no call waiting mannani jengkha. Jora kolok call waiting mano. Beri o takuk no khe bini bayab rok bai mang kok sau ni sau. Phia o takuk poito khlai manya. Haike no borok kok banglai kisa kaglai tongkha. Abni ulo o beri no taisa o takuk no request khlai phika. Tamni hinkhe o beri bo o takuk no hamjago. Haipano bini tomong ke chaya. Khoroksa bai hamjak tui no gobangma chelarok bai bo tongo kok rok sao. Afro o takuk bo hamjakma bising tui no o beri no accept khlai phika. Salja beri bini baini bwsajakni birthday program o takuk no kcharkha. O takuk thangman glak biji hinai saka. Haibano beri khamka no ma phainai hinai kok kcharkha. Ulo takuk bini beri ni kok no narakna bagai mathangka. Birthday paifano o takuk no go rohor jaglia. O takuk no khamka no narak laikya. O takuk bini beri ni nogo saltama tongkha. Ulo o takuk no bini nokni borok rok sahorka. Nogo samung kobangma tongo dakti phaidi nogo hinai. Hake takuk bo bini beri no bini nogo waisa tubui phaikya. Beri 9 din romi o takuk ni nogo tongui thangka. Hake o takuk o beri be ama hake no permanent ongkha. Beri ni nokni borok rok bo o takuk no jajak khatai o takuk ni nokni borok rok bo o beri no jajakha. Ti borok no kainani hinai tonglaikya. Aboni ulo o takuk bini beri no haino hai call waiting belai kheno mano. O takuk bai singjake o beri bayab rok bai kok salayo hinimang sau. Phiaba o takuk makak laina kirwui mungsabo salia. Salja o takuk bini beri no khatang jagai beri ni nogo thangka. Afro bo bini beri ni mobile naina naikha. Afro bo bini beri ni mobile naina naikhe beri bono tangrilia. Ani mobile tamo khlainani nung ta tangdi hinai hinjago. Haipano o takuk bini beri gari puro tap sanawi bini mobile no check khlaikya. Hake o takuk nukha je bini beri gobangma chelarok bai tongo text rok khlaio. Aborok nugui o takuk belai kheno dukho wngjago. O takuk bini beri no saka nung ano hamjak tui boibe ta hamjak laidi hinai. Aboni ulo salja haino hai o beri o takuk no tatal sao. O takuk call khlaimani beri bono bohok sawi tongo kok sawi man glak hinai saka. O takuk call naragui sirapja ulo haino hai call khlai phika. Phia afro haino hai bini beri no call waiting man phika. Beri ni mobile bo bini moi o takuk no hai hinai saka. Bo bini call nugui tongphano receive khlaiya.
tabuk bo buini parawase sabubai jani berai tongo hinui okokno khnawi o takok taisa bini bwrwino kutukha nung tangui ano tatal koksa berai tongtutui tamni bohok sao hinui tatal masa afro bwrwini mungsa kifil mung kwrwikha bwrwi o takokno nakar sanka haike o takok bo hamjak tongmani bagui haino hai nakari rwphika aboni ulo haino hai o takok bini bwrwini nogo thangka afro o takok taisa bini bwrwini mobile check khlaikya haike haino hai manjak phika o bwrwi kubuni chelabai hamjak lai text rok khlailajak aphorke o takok belaike jobo jolijakha dukhubo nangjakha bo bwrwino hai hinui hinka omoda nung ano hamjakmani nungle ang bai permanent tuise bahaike om hai wngkha naidi nung ang bai waisa phano beraina bo gosia ang bai bike kana sudase nung gosia ani photo ni status rogo riwei waisa phano ano hamjakmani proof rok nung phunukya hinui pheba aboni ulo bwrwi o takokno tai nakar bo sanliya o takokno waisa phano call bo khlailiya sms bo khlailiya no call no sms wngui thanglaikya tabuk bwrwini baike o takokno hai hinui kutukha nung chini borokno derarna bagui da sarapsani bagui ani angkhanok jukni lamo phai hinui phia o takok saka angbono hamjage ingya bosi ani langmano thungo hinui o bwrwini bumabo phabo o takokno majra berui koksil chalaikha je o takok borokni mungui hamya kok piro hinui pheba o takok amo hai wngmani kwrwi hinui saka tabuk bo o takok bini bwrwino hamjagui no tongko bini bwkhabai Dakok Borok Disclosure YouTube channel no tuinai ang Indrio Deborma ang agibo waisa saka tei haino hai sanamu chungphiro hamjagmo je borok nono waire wai tatal sau nungbo bai salja jesakai phano makak lainai hamjagmo tatal sanai borokni hamjagmao jebro phano kluknani tanaidi tamukhe nung kharnani se chaitokdi aw bayab song tabuk norok bo comment khlai sadi norok o story no khnawi bahai ma tongte bahai ungjak tai o video no bonorok share khlai redi ta je ani channel katal phai tong ke norok subscribe khlaina di ang norok ni bagi tebo omhai srungjaknai kothoma rokno tu bui phayane norok jotono kaham kwrwngno tongbai di hambai।